Hamia saya suyani samo basadi ini buagra produk kisi beberma samani kogno mujenarage 47 Ambasa constituency bising khobjagnai KATHALBARI bisini Srinivas Parawa tongjanai taku Panimohon Tripura Sakhamia Bohogo Tumer Piaba Tumer tabo komsika tori thangka oro lokelo khaijini samoblia abun bagi beskang talo Hatarot langi operasi khajini bebak Barja naharka 47 Ambasa Tipra Motha ni Block President Premlal MOLSOM tai logio tongkha KATHALBARI DC ni Chairman Hosti Joy Riang KATHALBARI DC Vice Chairman Regional Committee ni President Kiba Chandra Riang tai Block Committee Member Badur Riang Songro Bahanya Tong Balsa ini ni a bono suwai thaniwo mairong kisa tai rang kisa suba suya fremani mangkli kase theka sintili kokmo Hambai media rano ini kayaro kau Srinivas Parawa ini kau kong kayu bawa men ke ini 47 Ambasa anda KATHALBARI bisi ya oke Srinivas Parawa bo Parawa ke hati ini yo aktif leader no bungko Panimohon Tripura Tipra Motha ni bungsamu tangnai bung Tumer klai tong Tumer maya Bohogo ke bini operation bang omi apa thanglai ha mata Hamrwna hospital ya aro thangmo se operation darlo khema yang jami ke tini yo Ambasa andane block president Tipra Motha ni chini Premlal sar bung ni je pho phai nai ha te bung kau phodi ha bis kango bono be operation khe nai ke judi se GPO thang khema yang ke bung yo Makunda hospital Silchoro asamo tenang ye abo khe no pana chung abo tini bini rugi biara no nai phai lai jo to chung ro ke bungno cak ma no ma phasa tawo bung tang ke tang nei phokri barano phawale ang bo ye bungno chini block president general chairman bung mairong mai kha ha chiro kang chiro ko kheye ri bungno kini ro ke chongbo khakcha ha karon chini KATHALBARI bisini ke hara ya boyano ake nai phemoni karono chong chini block president ko kha bai ke khobai ke hambai mario KATHALBARI ni bisini torok bike hambai joto no ko ngorotak din pheman aro Wilano chung media rono hambai maya paro chung chini KATHALBARI village committee ni bisingo mo Srinivas Para under the Ambasa RD block tai edisingai Ambasa subzone under chini tapu proksa chini Tipra Motha good warriors Panimohon Tripura boni kaisa Bohogo bemar mani abuno chung khut boni nogo boni usubidha rok nainen bagai chung khaika ani loge tongo KATHALBARI village committee ni monitoring committee chairman Hosti Joy Riang tai ukulo tongo chini vice chairman Kiba Chandra Riang tai Jilmoni Tripura tai chini good warriors pacham chini Badur Riang soho chung oro boni somosano nainen bagai chung haile mangka kok tomono chini Panimohon babuno mia Hamrwna hospital admission ni bagai chung rohoka Hamrwna hospital sogoi mani pore aro doctor rok boni ruk kisa serious ni bagai aro admission nalia aun bagai chung bobai boroni nukungbai chung malai salaika chung boni treatment ni bagai chung 47 Ambasa Tipra Motha abono chung Barja Nakha chung Ayushman card snam manthong mayathong chung wansubai nayai I mas bisingono chung Assam Makunda hospital boni je Bohogni je ruk tumor abon operation khaini bagai jung 47 Ambasa Tipra Motha ni ngai jung bono chubawi bono operation khainani jung tini poksa blai aboni sate boni nukhungo cha jung je jung chuksa dail thok pias alu tai mairum jung ja chuksa bono chubai mangkha tai agami dino bo Tipra Motha His Highness Maharaj chung no kok kacharjak protiktik nukhungo jara chini warriors simia jung SA Tripura indigenous borok hisabe protiktik chini borok jodi usubida klai tong hangke jung abono His Highness Maharaj dagimani bisingtui jung ja mansa abono palai nani bagai chung apran chesta khayo sudu tini muya miyabo kaisa chini kola choribo uskamo thuijak chini buku proksa
abono miyabo chung mairung kisa chubaka aboni bade taisa tini khobor paipio chini district hospital chini ayang moinamani chini tapung ni boni baba cancer root tabuk pulayo admission boni thui nangi tongkha A positive abobo chung tabuk naitu lai tongo tai judi jorama hangkai sairigo bo district hospital chini je patient moinamani phainai masrini phainai borokno bo thangai nai ni bagai jung kok supply jak judi tini joramai hangkai khana bisingo pulai district hospital aruginu nai nai abono chung tini koidani muchungo jung Tipra sabai Tipra sat machu balai nai ja mansak jung dedicate makhainai chini Tipra saro ahaino uslui tongbaika masaya manengya kebang ma para ongtongo tini kut o Srinivas parao mai monjak kintu raimeya amhai problem ro onek kelaijak aun bagai His Highness Maharaj no chung loge rititoi chung chini Tipra saro no duk suk bisingo bo brokni pasai tongnani bagai abo 47 Ambasa Tipra Motha YTF TWF sob somoy no tiar tong